Jæja, Arnur, við erum mættir hérna á hóteli ykkar í Katar. Hvernig leggst þetta allt í þig? Bara mjög vel. Hérna, hótelið lítið vel út og allt búið að vera 100% hérna, þannig að bara líst mér vel á þetta. Ég heyra að herbyggin ykkur séu stór og mikil, er það rétt? Já, það eru allan að sum eru stór, sum eru bara, já, bara venjuleg sko, þannig séð. Hérna, annars er þetta bara glæsilegt hótel og góð matur og það er mjög gott. Þú og Aron Rapp saman herbyggi, hvernig herbyggi sjöka er Aron Rapp? Hann er rólegur, það er mjög gott. Það er oft tal, ja. Fyrir mig, hvað segir þið? Hann er bara rólegur og hérna, það er, við erum bara ágætis herbyggisvilla, sko. Þannig að það er ekkit vandamál þar, sko. Það er stundum við að tala að markmennin sem er mesti sóðar í landsliðinu. Er hægt að segja það um Aron? Nei, hann er ekki mikill sóði, sko. Ekki mikill sóði. Okay. Hvernig hérna leggst þú svíaleikur nýja á morgun? Herrið, bara mjög vel. Við hérna erum búin að vera að fara yfir áskotið og hérna. Þannig að hérna tókum vítjófund í gær og fórum við æfingu í gær líka og æfingu í dag. Þannig að þetta er bara leist bara mjög vel í mér, sko. Við spyrja að Þórir Ólafsson er náttúrulega ekki í hópnum þessu sinni. Þú fær vantarlega þá starra hlutverkandur en áður á stórmótum. Leggst ekki bara vel í? Jú, bara meira ábyrgð og hérna, maður bara sanna sig hérna á þessu móti.